Akukho mifanekiso ivunyelweyo yabatyholwa nanjengoko kusafuneka kwenziwe ukufaniswa kwabarhanelwa. Ababekhona enkundleni nabo bathintelwe ekuthatheni imifanekiso. Ityala liyakuphinda lichophe kwiintsuku ezisixhenxe. Umbuso utyhola ngelithi eli tyala lacingisiswa. Uqhuba ngelithi ibingumbono ohlasimlisa umzimba kwaye onenkohlakalo lowa ubonwe ngamapolisa kwindawo yexhwayela. Omnye wemizimba kufunyenwe emva kwecango. Izihlobo nezalamane ziyoyika xa kungoku. Ngelixa belahlekile besikhathazekile ngabo, le nto yenziwe ngumrhanelwa iyasoyikisa kuba asisakwazi nokusebenza. I-NPA iqinisekisile ukuba lo mtyholwa unamanye amatyala okudlwengula. We received information that he was charged in 2021 with a rape of a female person. Ityala liyakubuyela enkundleni ngomhla we-18 kule imiyo.